Maluk sira, hanesan ita akompaña ona prosesu despeju administrativu ne'ebé governu liuhusi Sekretáriu Estadu SEATOU no Ministériu Obras Públikas hamutuk ho ekipa relevantes ne'ebé iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2025 halo ona despeju administrativu iha área Fomento 2, hodi nune'e bele salva komunidade sira husi risku dezastre naturál. Nune'e atu hatán kona-ba komunidade sira-nia preokupasaun kona-ba prosesu indemnizasaun ba komunidade afetadu sira ne'ebé iha área Fomento 2. Tuirmai ami sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU no mós Ministru Obras Públikas hodi responde ba sira-nia preokupasaun ne'e. Esplika hela kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé la'o iha Fomento 2, ne'ebé akontese ona iha dia 3 fulan Janeiru liubá. Ita atu hatete despeju administrativa, eviksaun ka seluk tan, mas importante mak ba ita, primeiru liu governu tenke asegura ninia povu. É primeiru. Agora, prosesu ida-ne'e ita la'o antes tiha ona. Iha kedas fulan Setembru, Outubru 2023 nian mai, númeru sira ita haruka ekipa konjunta sira mai taka ona, dadus ita foti hotu ona. Ita fó hanoin ona, tanba tempu ne'e atu tama ona tempu udan, entaun ita fó hela dehan kuandu tama ona bailoron ka udan laiha ona, ita-boot sira halo favór, ida-idak sobu nia sasán, muda, sai husi fatin risku. Liuliu maluk sira agora daudaun haree, ita-boot sira haree katak sobu hela ne'e. Maibé, ita-nia maluk sira iha ne'e hakarak koko natureza nia forsa. Tanba ne'e maka SEATOU ida natureza ne'e mai sobu to'o uma hotu tohar, populasaun sira bá para hotu iha bee laran ne'ebá, ne'e mak kalan ne'e kedas, husi APC, Autoridade Protesaun Sivíl sira mai salva tiha sira lori bá toba iha bombeirus nia armazén ne'ebá, sira seluk halai sai, ikus mai, SEATOU ekipa konjunta tenke mai hasai duni. Tenke mai, bazeia ona ba notifikasaun ka númeru sira ne'ebé mak ita taka antes tiha ona iha tinan kotuk bá. Maluk sira, númeru sira ne'e ita taka ona ne'e, ne'e signifika katak fatin sira ne'e risku para governu tenke dezenvolve rai ne'e, fatin ida-ne'e. Entaun, kuandu sei taka ona hanesan ne'e, ita mak tenke hatene an, tenke koopera ho Estadu, tenke koopera ho governu. Dekretu-Lei 33 ne'e fó hela dalan, fó biban para governu, liuhusi sentrál, liuhusi administrasaun estatál, Sekretaria do Estadu Toponímia e Organizasaun Urbana, atu halo hela servisu ne'e ba sidade kapitál nasaun nian. Ne'e mós ba munisípiu sira hotu. Tanba ne'e maka iha dia 1 kalan ka dia 2 bee sobu ne'e, parte leten ne'ebá ne'e bee tama tiha ona mai iha estrada ne'e okos. Tanba ne'e mak uma iha leten ne'ebá tohar rasik de'it. I sorte na'in sira halai sai kalan ne'e, iha tuku 2 madrugada ne'e, sira bá toba tiha iha sede suku ne'e fatin. Uma ne'e tohar, sira la iha laran. Se lae, ita la hatene, ita atu bee mak atu lori sira ka, ita atu salva uma atu hanehan sira ka, ita la hatene. Agora governu nia obrigasaun mak hasai sira. Hasai sira husi ne'e, atu ida-idak fila ba nia fatin para bele salva sira-nia vida. Duké bee mak lori sira ba tasi, ita di'ak liu ita sobu tiha para depois bele sira ida-idak bá hatene sira-nia an, sira fila ba nia fatin. Exelénsia, durante despeju ne'ebé halo iha hahú dia 3 to'o agora daudaun ne'e, mais ou menus, komunidade sira ne'ebé despeju ne'e sira bá ne'ebé, karik governu ajuda mós transporte ruma hodi tula sira-nia sasán hodi evakua sira ba munisípiu ka, ou maioria hela nafatin iha Dili? Maioria fila hotu ona ba munisípiu. Ita ho etapa tolu. Primeiru, ita salva sira ne'ebé maka fatin laiha liu, liuhusi Ministériu Interiór, APC, Autoridade Protesaun Sivíl, asegura sira ba iha bombeirus nia fatin durante loron tolu, i ita fó ai-han emerjénsia ba sira, para sira bele tahan durante loron tolu, hodi hein prosesu transporta sira ba ida-idak nia munisípiu, ne'e primeiru. Kuandu sira bá ona, ita kontinua haree nafatin sira ne'ebé mak presiza tenke sai tanba tan. I etapa de segundu, se sira la iha kareta, governu prepara kareta, lori sira bá ona ida-idak nia munisípiu, inklui sira-nia sasán sira iha uma laran, ka iha ne'ebé de'it ita lori bá. Sira bele sobu sira-nia kaleen, besi, ai, buat sira ne'ebé mak sira bele sobu, sobu. Tenke lori ona bá. Ida terseiru, sira sei iha, maluk sira-ne'e sei iha kareta, governu fó ajuda mina, enxe ba sira-nia kareta, tula sira, lori sira ba ida-idak nia fatin. Ida-ne'e mak ita halo durante ne'e. Maioria ita-nia maluk sira-ne'e, populasaun sira, maioria ne'e husi munisípiu Ermera, Maliana, Baucau, no mós Ossu, Viqueque, Becarin, Covalima, Suai, Aileu, no mós sira seluk ne'ebé mak ha'u la rekorde tiha ona. I ita muda sira ba iha ne'ebá. I to'o ohin loron mós sei kontinua ita muda nafatin. Tula nafatin sira-nia sasán. Sira presiza, governu ajuda sira, tulun sira para lori sira-nia sasán to'o iha fatin. Exelénsia, tuir dadus balun ne'ebé ami halo entrevista mós ho komunidade katak lista verifikasaun iha tinan kotuk no dadus ne'ebé hetan husi SEATOU rasik katak iha uma-kain 288. Depois de despeju administrativu ne'e halo iha ne'e, oinsá ho prosesu tuirmai balu dehan se karik governu hasai ona ami presiza mós indemnizasaun uitoan nune'e bele harii fali uma. Oinsá ho prosesu ida-ne'e? Dadus ida kona-ba sira-nia hakarak ne'e, liuliu kona-ba hanoin kona-ba indemnizasaun ka, ou ganti rugi ka ne'e, ita la ko'alia kona-ba ganti rugi. Ita ko'alia, governu ko'alia kona-ba ajuda umanitária. Sira-nia sasán sira ne'ebé mak rahun ka aat, governu liuhusi Ministériu Obras Públikas hasai sira-nia dadus i depois tratamentu ne'e liuhusi Ministériu Obras Públikas. Ita ekipa konjunta halo servisu tuir ida-idak ninia knaar. SEATOU nia knaar mak ida haree sira ne'ebé mak aat la di'ak ne'e ita sobu, Obras Públikas maka sei hadi'a, trata sira, orsamentu, SEATOU nian sobu, tula sira ba sira ida-idak nia fatin. I APC, liuhusi Protesaun Sivíl sira, sira-nian mak ida fó ajuda kona-ba hahán. Ministériu Solidariedade Sosiál haree fali ba sira ne'ebé maka presiza tulun tan husi Ministériu Sosiál nian. Ministériu Edukasaun nian atu haree liu ba ita-nia oan sira ne'ebé maka karik agora rejistu hela iha ne'e mak la eskola, tenke muda fali ba sira ba munisípiu sira ne'ebé mak sira bá, para eskola sira iha munisípiu bele simu sira. Exelénsia, to'o agora daudaun, ita-nia família sira ne'ebé hetan afetadu ba desizaun governu ne'e, sira sei dúvida hela kona-ba ida prosesu indemnizasaun, mais ou menus karik Sekretáriu Estadu ko'alia diretamente ona ho MOP, mais ou menus ninia prosesu daudaun ne'e to'o ona iha ne'ebé liga ho ida-ne'e? Agora daudaun dadus sira-ne'e iha hela ona Ministériu Obras Públikas, liuhusi diresaun ida naran edifikasaun. Dadus sira-ne'e sira foti hotu ona, sira elabora, depois sira haruka ba Ministériu Nasionál, ba iha ministru, para atu haruka ba aprovizionamentu, para atu haree prosesu ne'e ba oin. Ida-ne'e kona-ba osan ka, kona-ba buat sira seluk ne'e, ne'e ministériu ida-idak nia servisu. Para atu bele tulun fali ita-nia maluk sira-ne'e, bele hetan fali osan ruma, para sira bele konstrui fali sira-nia hela fatin, iha sira-nia fatin ne'ebé mak sira haknaar an ba, hela ba. Exelénsia, tinan ida-ne'e tama iha dia 3, hanesan tinan foun, no mós servisu foun, no mós servisu foun ne'e hamosu mós preokupasaun públiku. Mais ou menus depois de ida-ne'e, iha Fomento 2 ne'e, karik iha mós hanoin iha atu halo mós hanesan ba fatin sira ne'ebé karik antes ne'e foti ona dadus ba sira, nune'e bele, karik atu foti desizaun hanesan iha tinan ida-ne'e, ou balu sei halo iha tinan oin ou tinan tuirmai? Ba maluk sira ne'ebé maka ohin ha'u hatete katak Fomento 2 ne'e, 3, 2 ne'e tun ba ne'e, ita sei hamamuk fatin ne'e to'o ponte 3 nia okos. Ne'e sei la iha. Depois de ne'e, semana ida-ne'e mós hanesan, ita sei kontinua ba fali ponte 3 nia kraik ba até ponte CPLP. Kuandu mosu hotu ona, ita sei tun to'o Bebonuk, to'o tasi. Tasi Bebonuk. Nune'e mós ita kontinua husi Tasi Ibun to'o Pertamina Pantai Kelapa. Ne'e ita sei hamoos hotu, para depois área sira ne'ebé mak tama hela ba kategoria risku, ne'e tenke ita hasees ita-nia populasaun sira. Hanesan iha Bebonuk tasi ne'e, ne'e risku boot tanba kuandu anin ka la loron boot korrente sa'e, ita-nia maluk sira ne'ebá ne'e tasi-been tama hela uma laran, mas sira ne'e maka tahan hela duni iha ne'ebá, ita la hatene. Mas agora, pasiénsia, ita fó hanoin hela ona para sira bele prepara an, sobu rasik sira-nia kalen sira-ne'e. Hotu, ortela arbiru nia oin ka fatin ne'ebé de'it, tasi-ibun ne'e tenke mamuk para depois governu bele halo fali planu ba buat seluk. Para ida-ne'ebá, tanba ida-ne'e odamatan boot kapitál nasaun nian. Ida-ne'e karik sei halo mós iha fatin seluk. Ita sei kontinua fali ba área Cristo Rei nian, husi suku Kuluhun, Becora, Kamea to'o Fatuahi. Ita sei kontinua halo servisu iha ne'ebá ho Ministériu Obras Públikas para atu bele halo alargamentu ba estrada. Nune'e mós ba sira ne'ebé maka tama. Iha fulan hira ba kotuk, iha ekipa ida mai halo ona identifikasaun ba uma sira-ne'e. Ba ho fatin sira ne'ebé balu iha kios ka balu iha uma, ne'e sira foti dadus hotu ona para ita atu selu indemnizasaun bazeia ba kustu ne'ebé tuir uma ka konstrusaun ne'ebé sira iha. Ne'ebé importante maka sira hotu-hotu tenke, ha'u la hatene, ha'u sei husu took, sira husu ona hatama ona iha rekening hotu ona ka lae. Ba sira ne'ebé maka seidauk hatama nomor rekening, aproveita tempu ne'e husu karik sira hotu-hotu bele akompaña iha média ne'e. Sira ne'ebé mak seidauk hatama nomor rekening, di'ak liu bá urus kedan, loke banku tanba governu labele selu cash. Governu tenke ser selu tuir transferénsia ba iha banku. Entaun, ba sira ne'ebé mak seidauk hatama nomor rekening, di'ak liu tempu agora bele bá ho banku, bá iha banku para urus nomor rekening hotu. Depois fó nomor rekening ba iha Ministériu Obras Públikas, iha ne'ebá iha ekipa ida para atu selu tuir buat ne'ebé mak, dadus ne'ebé mak sira levanta hotu ona. Agora bainhira, bainhira ne'e depende ba, ita la hatene se fulan ida-ne'e ka fulan oin maka hahú ona ezekusaun orsamentu, ita hahú ona transfere, fó prioridade ba transfere uluk mak ida-ne'e ba komunidade sira ne'ebé iha afeta ba iha obra ida-ne'e nian. Ne'ebé ami hein de'it, karik balu seidauk iha nomor rekening, seidauk hatama karik, favór ida para bá kontaktu Ministériu Obras Públikas, iha parte DGHU, iha parte edifísiu ninian, para sira bele alista hotu para bainhira ezekusaun hahú, osan ne'e ita bele diretamente transfer ba sira nomor rekening. Ministru, lista iha ne'e, ne'ebé ami hetan husi SEATOU katak 288. Mais ou menus ba tinan 2025 nian ne'e, MOP prevee orsamentu hira ba atu halo de'it indemnizasaun ba uma-kain sira ne'ebé hetan desizaun ka despeju administrativu husi governu? Ita prepara ba 2025 ne'e, ita prepara orsamentu lubuk ida para indemnizasaun ba ida-ne'e nian, la'ós ne'e de'it ba, mas balu parte Becora. Ita ne'ebé levantamentu dadus hotu ona, iha hudi laran Fatuhada nian mós ita levantamentu dadus hotu ona. Orsamentu para indemnizasaun ne'e ita prepara hotu ona, depois ita, assim que ita hahú ezekusaun, ita prosesu kedan ida-ne'e mak prioridade ba sira-nia konta bankária. Mais ou menus hira, ministru, ba tinan ne'e, no nia hakarak uma-kain hira iha Dili ne'e bele hetan afeta? Bele tanba orsamentu ne'ebé ita prevee ba tinan ne'e kuaze 2 ka 3 milhões ida, só para atu ba indemnizasaun ba uma. I uma sira-ne'e hotu kustu ladún boot, balu hetan 5000, balu 3000, balu 10000, ne'ebé bele to'o hela orsamentu ne'e. Tinan kotuk mós ita prevee 2 milhões mós, kuaze ita sobu fatin-fatin, osan sei restu hela. Ne'ebé ha'u fiar katak tinan ne'e to'o, osan bele to'o, karik, se karik la to'o mós ita sei halo environment ka, sei halo mudansas balu internál, ministériu nian para ita bele selu sira hotu. Importante maka ita governu, klaru katak fó prioridade para sei selu hotu, buat saida maka governu haruka sobu ona, ita tenke selu ba sira. Maibé ha'u aproveita oportunidade ida-ne'e ba inan-aman sira ne'ebé hetan sobu ona iha Daun Troha ne'e, ba labele sobu husi ne'e, ba halo fali mota ulun ne'ebá, ba halo fali ne'ebá, para sobu nafatin atu indemnizasaun beik. Tanba sira hotu nia naran ne'e, ami rekor hotu ona iha sistema. Ne'ebé lalika ba sobu iha ne'e ba muda fali ba leten atu indemnizasaun beik, lae. Ita koñese Dili ne'e ki'ikoan hela, ita koñese malu hela. Ne'ebé husu para labele tan atu hela iha mota ibun. Ne'e ka? La'ós labele ita halo, depois mai sobu, selu, sobu, selu, ita selu, ita-nia osan ne'e só para hodi selu de'it indemnizasaun. Ne'e labele. Ne'ebé rai ne'e ita hotu nian, ita hotu mak hakarak Timor-Leste tenke ba oin, ita hotu ninia kontribuisaun, ne'e ka? Maluk sira, hanesan ita akompaña ona entrevista ne'ebé ami halo diretamente ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Germano Santa Brites Dias, no mós Ministru Obras Públikas liga ho prosesu despeju administrativu ne'ebé la'o iha Fomento Rua. No tuir Ministru Obras Públikas, Señór Samuel Marçal, katak prosesu indemnizasaun daudaun ne'e la'o ona, no tuir dadus katak komunidade afetadu iha área Fomento 2 nian sei hetan pagamentu depois de prosesu ezekusaun orsamentu tinan 2025 nian la'o. Iha posibilidade prosesu indemnizasaun sei akontese iha fulan Marsu ou Abríl, depois de prosesu ezekusaun orsamentu trimestre dahuluk nian ezekuta. Nune'e, tuir ministru katak ba tinan ida-ne'e Ministériu Obras Públikas aloka orsamentu hamutuk millaun 3 resin hodi prevee ba prosesu indemnizasaun ba komunidade afetadu sira ne'ebé governu halo liuliu liga ho prosesu despeju administrativu ka eviksaun sira ne'ebé akontese iha kapitál Dili. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.